Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Badiru bil a'mali sab'an." Badiru bil a'mali sab'an. Dahuluilah atau percepatlah di dalam beramal daripada 7 perkara sebelum datang kepada kamu. Perintahnya di sini bersegera di dalam beramal sebelum 7 perkara datang. Dan 7 perkara ini semuanya penghambat kepada amal, penghambat kepada taat, penghambat kepada seseorang untuk sampai surga Allah dengan taatnya. Apa kata baginda Rasulullah SAW yang pertama? Hal tantadhiruna illa ghinan mudghiyan. Kalau kamu tidak percepat di dalam beramal, 7 perkara akan mendahului kamu daripada amal kamu. Yani sebelum beramal mungkin salah satu daripada 7 ini akan datang kepada kamu sehingga kamu tak mampu beramal. Apa pertama? Ghinan mudghiyan. Kekayaan yang membinasakan. Kekayaan yang membinasakan adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang, kekayaan yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang membinasakan orang itu dengan menggunakan kekayaannya kepada perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau diberi kekayaan dan ada kecenderungan untuk berbuat amal yang baik, segerakan dengan kekayaannya sebelum kekayaan itu mengubah niatnya, nawaitunya untuk dipergunakan kepada tempat yang tidak baik. Hal tantadhiruna illa ghinan mudghiyan. Kamu kalau tidak mempercepat dalam amal perbuatan baik melalui harta kamu, maka yang akan datang sebaliknya, kekayaan yang membinasakan kamu, yakni kepada tempat yang tidak baik, wal iyadu billah. Yang kedua, au faqran munsiyan, atau akan datang kepada kamu, mendahului kepada kamu kefakiran yang melupakan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang amat mencabar kepada agama adalah sifat fakir. Kadal faqru ay yakunu kufran. Hampir saja kefakiran itu membawa orang kepada kekufuran. Kata Sayyidina Ali mengatakan, kalau fakir ini adalah manusia, saya penggal kepalanya. Karena dahsyatnya ini kefakiran yang mengancam orang yang fakir. Dengan apa terancamnya seseorang dengan kafiran? Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya, akan menjual agamanya bi'aradin, dengan sedikit saja daripada keduniaan. Dan fakir di sini ada yang utama adalah fakir dalam hati, yakni fakir jiwa. Orang kaya pun juga kalau rakus tetap dia fakir dalam jiwanya. Orang yang berilmu pun kalau fakir hatinya, daripada merasa cukup dengan Allah Subhanahu wa taala, akan menjual ilmunya dengan dunia juga. Berapa banyak orang berilmu, termasuk orang yang berilmu agama juga, menjual agamanya dengan yabi'u dinahu, menjual agamanya. Ya siapa saja yang punya fakir di dalam hati dan jiwanya. Dengan apa dijual itu agama? Bi'aradin minad dunya, hanya sepotong daripada keduniaan sahaja. Au faqran munsiyan, atau akan datang kepada kamu kefakiran yang melupakan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau dalam keadaan fakir dan dalam keadaan tersepit dengan keadaan apa saja boleh dilakukan, mencuri, merompak, menipu dan seterusnya. Walhasil kemiskinan itu sendiri, bila mana orang yang miskin itu tidak mempunyai kemantapan di dalam iman, maka kemiskinannya akan menjerumuskan kepada perbuatan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi, percepatlah di dalam beramal selagi kamu sekarang ini diberi peluang oleh Allah sebelum datang kemiskinan. Bila datang kemiskinan, ya ini Nabi menunjukkan kepada orang yang sedang diberi rezeki nikmat oleh Allah, bersegeralah beramal dengan nikmat sebelum datang miskin, sehingga tak boleh lagi berbuat apa, bahkan akan membinasakan kepada dirinya sendiri. Yang ketiga, au haraman mufsidan au haraman mufannidan,
au haraman mufannidan. Bersegeralah kamu dalam beramal sebelum datang perkara yang ketiga tadi. Apa yang ketiga? Masa tua yang melupakan akal untuk berfikir waras. Yani sampai kepada peringkat nyanyuk, dah tak boleh lagi untuk beramal. Akalnya tidak lagi berfungsi sehat. Selagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akal fikiran sehat, umur yang masih ada, beramallah sebelum datang masa tua dan akal sudah sampai kepada usia nyanyuk. Oleh sebab itu di antara doa yang dipohonkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, berlindung kepada Allah daripada usia nyanyuk, ardhalil umri. Nabi berlindung kepada Allah daripada usia yang namanya ardhalil umri, usia yang paling hina. Apa usia yang paling hina? Usia nyanyuk. Bila mana sudah lupa apa yang biasa diingati sebelum sampai kepada usia tersebut. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin syai'a. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang proses ciptaan manusia. Setelah lahir, kamu kanak-kanak, kemudian dewasa, kemudian sampai kepada peringkat usia tua. Dah sampai usia tua itu, di antara kamu ada yang dimatikan awal, ada di antara kamu yang sampai kepada peringkat usia nyanyuk, sehingga tidak tahu apa yang biasa diketahui sebelumnya. Likai la ya'lama min ba'di ilmin syai'a. Itu usia nyanyuk yang Nabi SAW berlindung kepada Allah untuk sampai kepada usia tersebut. Di antara yang mendapat seseorang terlindung daripada usia tersebut, orang yang dihafal Quranul Karim. Sebagaimana otaknya penuh dengan Al-Quran, akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang keempat, aw maradan mufsidan. Beramallah kamu sebelum datang perkara yang keempat. Apa yang keempat? Maradan mufsidan, sakit yang melemahkan kamu dalam beramal. Selagi sehat, beramal, karena ini adalah peluang untuk membawa seseorang kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang kelima adalah au mautan mujhizan, atau mati yang bila-bila masa boleh datang. Mujhizan yakni kematian yang ready. Bukan orangnya yang ready, kematiannya ready untuk datang. Adapun orang tak boleh. Kalau seorang tahu bila nak mati, dia boleh ready. Tapi ini kematian yang sudah ready untuk datang, sudah siap untuk datang, hanya tunggu instruksi dari Allah Subhanahu wa taala bila nak datang. Au mautan mujhizan, kematian yang datang, sehingga bila mana sudah datang kematian itu, tak sempat nak tulis wasiat, tak sempat nak lagi beramal hal-hal yang baik, nak pesan apa, tak ada masa. Ini kematian yang mendadak. Yang keenam adalah awid dajjal, atau kalau datang dajjal maka kamu tiada lagi mampu untuk beramal, karena fitnahnya dajjal adalah amat dahsyat, sehingga seseorang yang baik pun, seorang yang saleh pun terkadang boleh terkena fitnahnya dajjal kalau terjumpa dengan dajjal. Walihada kata baginda Rasulullah, larilah kamu daripada dajjal. Yani jangan pergi tengok, jangan pergi nak jumpa, jangan fudul nak tengok kepada dajjal. Karena yang cenderung nak tengok kepada dajjal, walaupun aku tahu dia dajjal, nak tengok je mukanya macam mana, terkadang akan terkena fitnah tersebut tanpa dirinya sedar, kalau terpedaya dengan fitnahnya ad-dajjal. Yang keempat adalah, yang ketujuh yang terakhir adalah as-sa'atu was-sa'atu adha wa amar. Nah, beramallah sebelum datang perkara yang ketujuh, yaitu as-sa'ah, hari kiamat. Bila hari kiamat dimaksudkan di sini, bila mana matahari dah terbit daripada sebelah barat. Dah terbit, masih. La tahajud, la Quran, la zikir, la sedekah, tak ada. Khalas. Tidak lagi ada amal yang boleh diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.